Ассаламу алайкум, махкахой. И тахана Ӏуьйранна 6 даьлча дуьйна да. Цхьа рассылка ю-кх, нисса 4 минотехь ю оцу Башкортостанехь. Посёлок Шача, ФКУ ИК-3, ФКУ ИК-5, ИК-9, цигахь иштта цхьа нах хьийзош бу, нохчий бу, гӀалгӀай бу хьийзош, суьйлий бу, бусалба нах хьийзош бу бохуш. Иштта цхьа рассылка ю. Ӏуьйранна 6 даьлча сайга хьакхаьчча, сайга и, ас иштта хӀума дӀайохьуьйтучаьрга, сайн цхьа орца деха йиш йолчаьрга ас дӀаяхьийтинера. Цара цхьаболчарна хууш дара уже, цхьаберш ас дӀакхаьчча хьовсур ду шаьш аьлла. Цул тӀаьхьа кхин а масийттанхьа шаьш связи бевлла, оцу хӀуманна тӀаьхьабевлла бохкуш буй, хьовсуш буй аьлла, в общем, хабар деана. И ас хӀунда бохуш ду, сам и хӀума цаьрга дӀа а яхьийтина, кхуьнга хьажа алар доцург, са дац кхин карахь хӀума, са кхин ницкъ а бац, са направление яц, ма-дарра дийцича. Просто соьга, суна хетарехь, цхьа 200 раз яийтина хир ю тахана, и ма кхехьийтахьара аша, хьакхаьчча шуна, дукха даьлча, хьакхаьчча шуна. Шайн яхьийта ницкъ болчаьрга дӀа а яхьийтина, цара шаьш хьовсур ду аьлла, вай УФСИН-ера накъосташка яхьийтина, Москвара вай вежаршна хууш ду и, уьш хьовсуш бу, общественной палатера накъостий, цуьнга дӀа а яхьийтина, цара по своей линии связываться деш бу. Уже цхьацца хабарш ду, масийттанхьара, Ӏедал балхахь болчаьргара хьакхаьчча, Ӏедал балхахь боцчаьргара кхаьчча хабарш ду, цхьаццанхьа и мелла а хьалха хилла бохуш олу цхьаццанхьа, вукханхьа иштта строгий режим ю и, может, цара ма-баххара иштта ситуация яц бохуш берш а бу. ТӀаккха муха а делахь цига проверка йийр ю аьлла хӀума ду, хьовсур ду, Дала мукъ лахь. Ма кхеташ и дукха даьлча, чӀогӀа дукха яийтина соьга и. Сан номер мел йолчо хьакхоьхьуьйтуш ю-кх соьга. До этого оцу Волжскехь лаьцна бохуш еш, хӀокху цхьана шина дийнахь уьш кхехьийта сотнями, хӀинца а ю хьакхоьхьуьйтуш. Ткъа хӀора и аша рассылка дӀасакхоьхьучарна Делан дуьхьа дӀасаяхьийта олий, и мел аьллачо суна хьайоуьйту уьш. Ткъа хьаяийтича, салам алейкум, хӀун деш ву хьо, муха до хьан гӀуллакхаш, иза важа, аса рассылка хьайоуьйту хьуна, хӀара хьажа аьлча, оцу хӀоранге юха ва алейкум ассалам аьлла ала деза, цхьа цо дуьхьал гӀиллакх хӀоттийта деза, цхьа хӀума ала деза. ТӀаккха тахана цхьа ши сахьт просто царна отвечать деш дӀаяьлла-кх сан. Хьакхаьчча шуна, хьовсуш бу шуна, ма кхетийша кхин дукха даьлча, Дела реза хуьлда шуна. Дала диканца цӀа берзабойла уьш, Дала нийсо йойла оцу хӀуманна тӀехь. Хьовсур бу, Дала мукъ лахь. Далуш дерг в любом случае дийр ду цара вай накъосташ. Далуш дерг. Ца далуш долчун дала ма дац, строгий режимехь бу уьш, хала меттиг ю и. Дала ма кхачавойла цига цхьа бусалба стаг.